Аԥсны ашкол хәыҷқәа рмаҭәартә олимпиада актәи амш азы аԥсуа школқәа рҵаҩцәа рзы имҩаԥган аԥсуа бызшәеи алитературеи рзы олимпиада, иаԥсуам ашколқәа рҿы аҵара зҵо рзы аԥсуа бызшәазы. Уажәазы здыррақәа аазырԥшуа 10-тәи, 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәа роуп. Ара иалоуп ашкол хәыҷқәа ақалақь Аҟәа, Гәдоуҭа, Тҟәарчал, Очамчыра, Аҟәа араион, Гәылрыԥшь араион, ҳраионқәа зегьы алахәуп, насгьы ҳара ҳаинтернатқәа аиааира згаз ахәыҷқәа зынӡа рхы аладырхәуеит сынтәатәи олимпиадаҟны 800-ҩык инареиҳаны. Аиааира зго ироуеит аԥхьахәқәа, аҳаҭыртә шәҟәқәа, аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра ахьӡала аҳамҭақәа, насгьы ианҭало Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет алготқәа рыла иҭалоит. Ашкол хәыҷқәа аԥсуа бызшәеи алитературеи рыла ирымоу адҵақәа зегьы еиқәыршәоуп ашколтә программа ашьаҭала. Урҭ аус рыдырулеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩцәа. Ирҵахьоу арҵаратә программа аҟнытәи ауп ишышьақәгылоу. Ихыҳәҳәаны, мамзаргьы аҵаратә процесс ахәбатәи инаркны 11-тәи аҿынӡа ирԥымлац аматериал хархәашьа амаӡам. Акы, ҩба, тест ҳасабла азҵаарақәа, адҵақәа иқәгылоу иааркьаҿны ауаҩы ихәыцра, аҵаулара агәаҭареи иара уи амаҭәар азы иажәа ани иркьаҿны, аха иалкааны аҳәара илшаратәы адҵақәа шьақәгылоуп. Уаанӡатәи атурқәа ҩба ирхысны ареспубликатә олимпиада иалахәу аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа ирымоу адҵақәа ирызхәыцны, ирзыԥҵәо аамҭа иалагӡан урҭ рыҟаҵара рҽазыршәоит. Ҳара ҳахысхьеит ашколтәи ақалақьтәи олимпиадақәа, уажәы ҳазлахәу ахԥатәи атур олимпиада аҿы иҟоу адҵақәа уиаҟара иуадаҩӡам. Ҳара ҳазхысыз ашкол аматериал инақәыршәаны ауп ишеиқәыршәо. Уажәы сара схазыскит бзиа избо сышәҟәыҩҩы ҳәа ахыҭҳәаа аҩра. Ашкол программақәа роуп иаҳзану, ицәгьоуп, аха сгәы иаанагоит иҳалшоит ҳәа анҵара. Ҳәарада, ари аинтерес ӷәӷәаны иаҵоуп. Иаҳдыруагьы шьақәҳарӷәӷәоит. Ҳахаҭала сара исгәаԥхоит алитература аганахьала азҵаарақәа. Хәыҷык ицәгьоуп, аха ҳаҿуп. Аԥсны ашкол хәыҷқәа рмаҭәартә олимпиада мҩаԥыслоит ҳазҭалаз амчыбжь аҩнуҵҟа. Уи зҽалазырхәуа ҳтәыла араионқәа рҟынтәи ашкол хәыҷқәа рдыррақәа аадырԥшлоит ахатәы бызшәа, алитература, Аԥсны аҭоурых, аматематика, англыз бызшәа, аурыс бызшәеи алитературеи, ахимиа уҳәа еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла. Амра Зрандиаԥҳа, Эльдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.